Suuleq? Amerlatsulaartumik. Suummi? Ittokkunnut. Godmorgen. Decembarip 19-iat timmisartortussaanikuugaluit kinguareerakatakkamik torrallaannarnikuugamik umiarsuariasaaginnalersoq. Qaqortumut juullisioriartut aamma malinnaaniartussaassuunga 21-ani silagissappat. Narsarsuarmi juullisiilerput. Ila tassa tassanganartoq. Maaniluunniit Narsarsuarmi. Aallaraartoq filmiliussuunga. Taavalu uanga aamma angalanera filmiliulaarlugu. Taava taanna vlogginngortinnialuttussaassuara. Juullimi? Juullimi. Aamma immaqa juullimi vloggiliorsinnaagaluarpunga. Kujataani immaqa vloggiliorsinnaavunga juullikkunni. Ukiotoqqamilu. Malinnaalluarisi. Timmisartormaasugami. Oktoberimi ila Qorsorsuaq. Qaammat pingasut. Igissinnaanngorparput. Aallariartorpugut. Musa ullut marluk qaangiuppata aallartissaavoq. Ilimaginngilarpullu tamanna piviusunngorsinnaanera. Eqqoriarpara 23 tikissallugu. Uanga eqqoriarpara juulliaqqami Narsarsuarmiilersut. Ittusarpassumiikkami. Havnimi. Talittarfik. Immaqa utaqqisaavugut. Utaqqisaanngilagut. Kinguaattoornikuugami. Tikeqqammerpoq immaqa. Tikeqqammerpoq. Kinguaattuulaarnikuugami. Sooruna, timmisartut kinguaattoornikuugamik. Sila ajorami. Tassa ippassaq Greenlandimi sianeqattaarpunga, ullaaq sianerama oqaramik angalanermut ataqatigiissaarisoq aqqanernut ataatsimeeqatigisarlugu. Ulloq missaani sianeqqeqqugamik. Ataatsip missaani sianerama. Aqagumut angalasissat tamarmik aappaluttuusut tassa isumaqarpoq. Aqagu angalanissat ilimanaateqanngitsut. Taamaammat umiarsuarmik bilitsersipallappunga. Akikinnerit nungussimagamik kahutsini matusartuniilerpugut isamulu, iluariinnarpara uanga. Illimmi isamu? Ajunngilaq. Qilanaarpa aallarnissannut? Aa. Ornitassarpassuagut. Ila. Ornitassarpassuagut. Ila, ilaqitarpassuagut. Aamma inuuisseertussaavugut Qaqortumi. Juulli, ukiutoqaq, ukiortaaq, nalliullutik. Ukiutoqarut uanga nalliuttarpunga ila. Ii, ukiutoqareerpat isamu inuuissiissaaq. Suli tikissimanngilaq umiarsuaq. Auni nuivarput umiarsuaq tikissimanngilaq suli. Sooruna. Takuss. Tikittukassaavoq. En time sinnerlugu kinguaattoorpoq. Maani mobilerujoorput internetteerutilertut. Maanngaanniit suliffinnut suliartussuunga. 2023 naammassiniarsarissuara suliffinni ullut marluk periarfissaqarpunga. Ullumi aqagulu. Immaqa aamma aqaguagu. Peqqutaalluni kinguaattuussanerlugu. Taava 2023 matunialoriarlugu Kujataanut malinnaaniartussaassuunga. Narsarsuarmi ila unnuilerput. Aamma aallartinnavissuatigut maanngaanniit soorlu taamani. 26-ani ataasiarluta aallarnikuuvugut. 21-ani aallartussaalluta. 23-ani angalaq. 23-ani 11 time, 12 time angalavugut. Nuummi uteqqiinnarlugu. Taava 26-ani Narsarsuarmi unnueriarluta. Juullip naggataani Narsarsuarmi. Sutorpugut maanna. Paula Ika. Paula Ika. Narsarsuaq Hotel. Taava 27-ani Qaqortumi. 30-ani taava Nuummi. Nå, ikiartuliipput tassa. Soorlumi ikiartukaarpasittut. Soorlu iniverutigisat. Ii. Nassatarsuarni immaqa filmiliorsinnaavara. Utaqqirujoorluta taanna Musa oqarami. Kalaallit Nunaanni tamani umiarsuit tikikkaangata kaajersortuaannartut. Ulikkaaqqaavit suli biili pulaniarsaris. Ikiartuliipput. Ingerlasugut. Ja, biilit utertit. Sianeqattaakulaariarluta. Tassa. Vloggiliorseqqunik. 2 timingajassuaq maaniippunga. Qaquguuna appeqalerniartoq taava una karsiaraasakasik atorunnaarluni isaaginnarsinnaanngorluta soorlu takitiinnarsinnaallugu mobiilimi scannertissinnaallugu. Ila isumagitorput. Bye bye. Kiisami. Kiisami. Qunaaniilerpisi? Kaa. Kiisami. Takuss. Qulaaluaqeqqat aallartussaagaluarami kinguaattoorami quleqeqqanut. Quleqeqqat oqarpoq qulinut. Kiisa massakkut isikkaninngulerput suli ikioraallutik. Taava aqaguagu neriuppunga uanga kujammut apuutissallunga. Takussuarput silarlunniarpalukkami. Ullumikkut suliartussuunga aamma aqagu sulissuunga. Uanga aamma angalanerunga uanga ilanngukkumaarpara qanoq ingerlanersoq. Takuss. Allaffipput. Elite Sport Greenland. Tassa maaniakanguarlu allaffeqarpugut Issortarfimmut 8 timersornerup illorsuani. Allaffeqannguatsinni marluuvugut. Amerlasoorpassuit nalugamikku. Timersoqatigiit Kattuffiat Elite Sport Greenlandilu assigiinngitsuupput. Immikkut tamatta siulersuisoqarpugut, immikkut tamatta aqutsisoqarpugut. Soorunalimi allaffeqatigiilluta. Imaallaat paasivarsi. Maani tassa kreativiuniartarpugut, uillernikoortagut tunniussinikuupput startnormuminnik maaniipput. Pingaarutilerujussuaq aajuna tapersersukkatsinni isiginnaassagatta. Imaallaat aamma allaffipput takulaarparsi. Suli silaajorpoq. Tassa aqaguagu aallarnissara ilimananngilaq. So, angerlarpunga, inoqanngitsoraasiit ippinnaq. Ullutulli pissanganarput aqaguagu aallarnissannut. Ullumi 20-at. Tassa aqaguunnanngorpoq aallarnissannut. Aqagu silaajorpasinngilaq massakkumut Nuummi Narsarsuarmi Qaqortumilu. Neriuppunga apuutissallunga. Taanna ippassaanikkunni ila aamma oqaatigisajarpara. Ullumi illulerillungalu, errorsillungalu, assukujuit piareersarpakka poortuillungalu. Piareeriartuaarpunga. Taavalu piareersagassat assigiinngitsut kingulliit piareersalerupput. Neriuppunga piareeriasaaginnassasut tassa attornanngooq. Annerpaartaa suliareerpara. Matoriaannanngungajaappoq. Aallartarpunga, silaajorpasinngilaq. Ullumikkut 21-at ullaakkut arfineq-pingasunngulerpoq. Tunniussiartulerpunga. Isumagisassakka isumagereerput, neriuppunga Narsarsuarmiit Qaqortumut iluatsissallugu. Ilakka apuulluareernikuupput umiarsuarmik, qujanartumik alalaarsimagaluarlutik. Ullormumminngoq Qanorooq. Aap, filmilioqqimakkaluaqaaq, ingerlalereerlunga. Ala, vloggiliunngitsuungajappunga. Angalanera juullisiornerput. Uinaq. Silagissuaq. Allalaqaanga. Qujanartumik. Tunniussereerpunga, utaqqerujuuginnassuunga massakkut. Filmilioqimakkaluartorsuullugu biilinik aallarluta. Rundkørseli Maliup qulaaniittumik killilluta. Ataatama biiliutsikkama. Aamma utiusaarlugu. Ilissi pillusi. Angalalluarput taava. Aamma silagik. Narsarsuaq. Massakkut nalunara qutaq. Skanningulorpoq. Ulloq qaleqeqqa aallartussaagaluarama Qaqortumut 1 timemut kinguaattooqqu. Pisuttuapallalaaq. Inoqalaarnermittarfik. Orpiit ikkualakkalaarlugit. Sininngitsoorpunga aasiit. Aqqutaata tamaat podcasterujoorpunga. Silagissuaq anoreqaavinngitsoq. Ullaaq Nuummiiaallaratta massakkut aamma Narsarsuaq anoreqaavinngitsoq. Ullukinneq. Ullumikkut. Eqqaamallugu seqineq qummut aallaqqippoq. Reklame. Uu, Kalaallit Nunaanniit. Aamma illit allanngorneq kuusimarpasik takilaassavara. 1367, 1540 aamma. Qamani. Tikiliortorlunga. Allamut nuutsitaasimagama helikopterimut. Massakkut nalunara qutaq 12.24. Ilaaffissaraluarpoq qangattarpoq. 15.40 taallassuunga Narsarsuarminngaanniit. Immaqa. Hej. Niiffigigaarput. Kufferteqannginnami Narsarsuarmi. Kuffertia suna siulliulluni tikissut. Inuttat nalisanik tikissut. Anmuusa kuffertia. Niels, kom. Uattoriarama pisorigaluarpunga. Suleqqilaannginninni podcasterujuit. Narsarsuaq Hotel. Normugooq qassi. Susarnerpoq. Imaluunniit vægtløs. Tusaamasaassaqalaarnermut. Ukiut marluk qaangiupput aamma maani 26-ani decembarip unnuigatta aallarnaveernikuulluta. Kisianni 26-ani Narsarsuarmi pigatta. Sutornersuaq eqqoriarsiuk kommentarimi. Fem. Paula Kari. Nå, status. Narsarsuaq. Bagagiara periarferuppaa kisianni attavigiumaarpaannga. Taava mittarfimmut utaqqerujuuginnassooq. Vloggiliuffaaruttortunga sialertutit. Nalunara qutaq. 15.26. Nuutsitaanikuullunga helikopterimut massakkut aallartussaagaluarpugut. 20 minut qaangiuppat. Afløsileramikku. Najaarniarnersunga aperigamik. Tassa angiinnarparami unnugu tikinnerussagama, unnuinnginnerussagama. Taava sannisianeriasaarami Pilunngooq aqqusaariaannaa, immaqa iluatseriaannaa Pilumut aqqusaartillutit nunataanukalersorooq. Aa, iluatseriasaarlugu Pilu utaqqivara 20 minut immaqa qaangiuppat tikissooq Narsarsuarmut taava Pilumut helikoptereriasaarlugu. Kisianni ila bagagia periarferuppat sumut pisimassanerpoq bagagia. Tuttaqassappummi-ngooq. Nå, naa qujanartoq. Pilumut torrallatsittoq. Takuliuk. Aana naasisuknguaq. Ilaa. Tamaavimmi afløsertut Pilup angumerivaasigut. Guatsitsi. Luksus. Privatfly. Musa tikikkiartorpoq. Hej, uunga missaaq. Aa, meeraallit ikunniaqarnikuuvugut, maani pinnguartarnikuuvugut. Manna tassa isikkiviginikuuarput. Toqqissisimanaqeqqeqqissaaq manna. Pilu qujanarsili. Atsikittuulersoq. Isamu, tikippoq. Hej. Hej. Isamu. Hej. Tikeriasoq. Hej. Hej. Tikilluarit. Isamu. Me. Anan. Hej. Hej, Jonny. Uusarannguutit. Nuan. Ja. Ilaassuunga. Ape. Hello. Hej. Aa. Hej. Hello. Tikilluaqqikkumaarpit. Qujan malinnaagassi. Isumaqarussi juullikkunni aamma vloggiliussasunga massakkut. Toqqorseqinnarik. Kommentarersinnaavusi. Deleqattaarlugu subscriberlusilu. Juulliaqqami iterluukuttoorusi. Taava takussuugut.